Makamlar programından herkese merhabalar. Sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum ve hiç sözü uzatmadan bugün aslında birçok türkünün de Tabii. böyle makamı olan Uşak makamını anlatacak hocamız bize. Hemen sözü ona bırakıyorum. Tabii. Uşak makamı yine bu diğer çekimlerimizde de söylediğimiz üzere bu temel yapıdan bir tanesi. Yine karşımızda farklı bir şey yok yani. Uşak dörtlüsüne biz yine Buselik beşlisini ekleyeceğiz ve bu anlamda Uşak makamının dizisini, ses malzemesini elde edeceğiz. La kararlıdır. Yine bakın. Bu duyduğumuz renk, lezzet, Uşak lezzetidir. Dörtlü. Buna si, yine buradan itibaren, re'den itibaren Buselik, beşli olarak 8 ses meydana gelir, dizi. Buselik beşlisi, Uşak dörtlüsü. Şeklindedir. Çıkıcı ve inici şeklinde anlattık Uşak makamımızı ve birçok türküde bunu duyuyoruz. Anadolu'nun aslında biraz da Hüseyin'i ve Uşak biraz Evet. Anadolu'nun makamları Kesinlikle. diyebiliyoruz. Birçok türküde gerçekten duyuyoruz. Tabii Hicaz türkülerimiz de var, Sabah da var, Karcar da var ama sıklıkla Uşak halkın çok kulağına aşina olan bir makam. Kesinlikle. Hocam referans eser derken böyle çoğu insanın da duymuş olabileceği eserlerden aklımıza ne gelir acaba? Mesela Seyre ile Güzel var. Alvarlı Efe'ye de buradan kendisine Sevgi, saygılarımız, minnetlerimizi, saygılarımızı tabii ve ki. rahmet diliyoruz kendisine. Tabii ki. Onu örnek gösterebiliriz mesela. Hocam eline sağlık, mızrabına sağlık. Şimdi Uşak ve hemen aklıma geldi böyle çok hani makamlar arasında böyle sen anlatmıştın ya. İşte Çargâh'tan sonra şöyle bir tane gittik, Buselik geldi. Böyle çok güzel anlatmıştın. Hüseyin'i dersek burada aslında senin yönteminle böyle biraz yakın gidebilirmiş, Tabii gidiş ki. oluruz değil mi? Tabii. Peki şimdi burada biraz da Hüseyin'i de konuşacağız ama hani yeri de gelmişken böyle Hüseyin'i dediği zaman ne oluyor hocam? Hemen bir yukarıki notasında yarım cümlecik demiştik ya. Durduğunuzdan da kuvveti ona verdiğiniz anda Hüseyin olacak. Bakın Uşak dörtlü. Demin çaldık. Burada vurgulamayacağız da bu sefer. Eserde de hep burası iyi de dikkat edin bak. Bu sefer şunu vurgularsak Yani güçlüsü tabii bir nota bir yukarısına nota yukarısına atarsan o cümle ve kurmaları, Hüseyin'i orada perdesini beklemeleri. aldık yani. Evet, Bakın. Bak bu. Ya, Değil mi? iyi yürümüş. Aynen öyle. Bakın hep burada bak. Aşağısı deminki hava. Aynısı. Ama yukarıda bunda duruyoruz. Şunda. Ama Hüseyin bir olmuş. nota deyip geçmemek Tabii lazım. bu zaten işte geçkiyi veren şeydir Türk müziğinde. Notaların görev değişimi. Demin dördüncü hani re notası bende bekle diyordu. Uşak oluyordu. Bu parmakları çalınca. Şimdi mi notası bende bekle diyor. Görev değişimi. Evet. O zaman Hüseyin'i oluyor. Ya Ne bu kadar güzel anlattın. çok hocam. güzel bir aslında temas ettiniz. Yine böyle çok temel basit bir şekilde göstermiş olduk. Evet biraz daha böyle derinlemesine ilgi duyanlar için bir şeyler söylemiş olalım. Nasıl ki Çargâh Buselik Kürdi'de bir ilişki kurduk ya derecesinden. Rast Uşak, işte Uşak Kabalı Hüseyin Lava neyse. Rast ve Uşak arasında da bu vardır. Nerede bir rast varsa eğer ikinci devresine kalırsanız Uşak olur. Bakın Uşak. Dikkat edin şimdi. Rast olmuş oldu. Bunu sağlayan ne peki biliyor musunuz? Burası önemli. Bakın çaldık. Rast çalarken bu si'yi biraz dikçe bastık. Daha ince bastık, tamam mı? Ama uşağa gelirken bunu böyle la'ya teslim ederiz.
La böyle o segah perdesini, si notasını kendine doğru çeker. Eğer o çekmeye izin verirseniz uşak size kendini açar. Bu kadar basittir bu. Olgusal bir şeydir. Bakın yapıyorum bir daha. Rast. Rast. Bakın şimdi. İkinci derecesine kalıyorum. Gördünüz mü? Bu kadar da yakındır. Mesela bir eserden örnek verirsek. Süleyman Argüner'in. Bakın uşak eser. Uşaklı başladı. Şimdi rast da güzel duracak bakın. Gördünüz mü? Tekrar uşak yapacak. Uşak makamında bu si çok önemlidir. Biraz Niyazi uşağa Sayın'ın- giderken pes Tabii. taşıyor. Ve bu si'de hep cümle kurar uşak makamı. Derinlemesine anlattım dedim ya burada. Yani Hüseyni'den, Beyati'den, Neva'dan farkı uşağın bu la etrafında dolaşıp si'yi la yatmaktır. Bakın budur. Uşak budur. Hocam çok önemli mihenk taşı Tabii, değerinde bu bir biraz şey söyledin. derinlemesine gittik burada. Hüseyni'den, Neva'dan dedin. Farkı Beyati'den. Beyati'den biraz buradaki uşakta işte uşak dediğimiz ses pes basmak. Evet o si'yi. O si'yi Yani dügah perdemiz var ya la. evet ona Bizim yakın. uşakta esas amacımız bu. Bunu besleyen sesler. O yüzden si de onu beslemeli ki uşak kendinizi bir açsın. Dügah çeksin onu. Tabii. Çünkü çıkıcı makamdır bir de. Beyati yukarıdan gelir. Hüseyin'i yukarıdan gelir. İşleyeceğiz. Ki bir öncekinde Hüseyin'i biraz istemiştik. Neva yukarıdan gelir ama uşak yukarı çıkar. Burası önemlidir uşakta. Hatta pesere iner böyle. Bu. Bunu Neva'da, Beyati'de, Hüseyin'de yapamazsınız. Yaparsınız ama Hüseyin olmaz. İşte bu uşaktır. Efendim çok yakında Salah Müzik etiketi altında birçok çalışma sizlerle olacak. Enstrümanların dilinden makamlarımız olacak. Enstrümana hayatını adayanlar diye bir projemiz daha var. Ve makamlar adı altında doçent doktor Sami Dural arkadaşımızın, kardeşimizin anlatımıyla çok keyifli makamları konuştuğumuz bir video içerikleri silsilesiyle beraberiz. Şimdi çekim esnasında, çekim içinde çekim yapıyoruz. Uşak makamını konuştuk. Onun taksimini alacağız. Sami hocamızdan Uşak makamının taksimini dinliyoruz. Sizlere de hediye olsun. Hepinize sevgiler, selamlar. Thank you.